Tuni in ah hih bangin ah khanghamte pahtawi ni in ah Pasian i hoihna pulak thei dingin ah Pasian in ah hun manpha hong pia ahih manin ah, Pasian tungah masa penpen in ah lungdam ing ci a masa in ah hong pulak nuam ing. Tua khit tak ciangin ah tuni a hun hong pia siamah Nu Hei zong in ah tuni a hong kikhawm mimal khat kimtek tungah zong lungdamna tampi tak om ci in ah a masa in ah hong gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah tuni a i pahtawi ahi pi le pute khempeuh tungah tuni a hong pai theite ahi zongin ah, hong pai thei lote ahi zongin ah, Topa in ah cidamna khansauna hong piaksak semsem henla, mailamah zong Topa deihna banga hong makaih zo semsem pi le pute hong hisak semsem hen ci in ah khangno lam panin ah zong thupha paihna hong nei ung. In ah tuni in ah eiteng i kikupkhop ding le i lungngaih dinga Lai Siangtho kong teel in ah Late nambat 143, tang 10na. Late nambat 143, tang 10na. Keima Pasian na hih manin nangma deih bangin a gamta dingin kei hong hilh in, kei hong hehpih inla lamphei ah hong kha in. In ah khat ka teel beh om in ah, Matthai a lian 6 a neu 33. Matthai a lian 6 a neu 33. Thudang khempeuh sangin Pasian i ukna le ama deihna na zuih theih nading uh thupi ngaihsut masa zaw un. Tua hileh hih na kisapna dangte khempeuh uh zong hong pia thuah veve ding hi. In ah tuni i kikupkhop dinga thulu kong teel in ah Topa deihna, ahih kei leh Topa deihna le phalna, ahih kei leh zong i hihna bangin lungdamna in ah thupha hong hisak zaw hi cih tawh kikupna nei nuam ing. In ah hih kong gen ding tak ciangin ah keima i nuntakna ah ka tuahkhak thu tawh tua themkhat hong pulak nuam ing. In ah hih thu pen bel khangno hun ah zong bel zang ngei khin in ah khangno kikhawmte ni ah zong bel thei khin ding. In ah hih tulaitak kumpi nasem ka hih mah bangin ah hih kumpi nasep pen bel a masa penpen in ah a thu themkhat hong gen pak leng in ah ut masa lo ci ni. Ka ut masak penpen zong hi lo, ahi hanga i nute i hong deihsakna tawh hih bangah a sem hi in ah. Tua hi in ah tua mah a gamdang pai ding cih vive a geel, geel den, geel den in ah. Tua pana tua ka geel hun laitaka bang hong om hiam cih leh, ko i siauh tektek zong hi lo, ko va pai a va siau cih zong hi lo. Ahi hanga Falam ah a ka zum ah nihsa pohpiat tawh nasep lut. In ah tua amau i hong sep, hong hihsakna teng tawh in ah kei pen gamdang pai dinga kithawi lua kisa, 2010 kum hi in ah. Tua pen gamdang pen bel April kha khit tak cianga pai ding ci-a ka ngaihsut hi in ah. Ahi hanga tua Pasian in ah hong deihsak lo ahih tak cianga tua mun pana hih kumpi lam sep theih nadinga tua dana ko i seuh sese ahih loh hang tua dana hong kisam ziau. Hong kisam ziau in ah pai loh theih loh hi ta, a mei la ke khin hi ta ahih cianga pai loh theih loh hong hi. Tua pana va pai ci ni. In ah ahi hang ka pai hanga pen bel, aw hih pen bel Topa in gamdang ka pai ding pen zong hong deihsak lo hi cih pen bel phawk mah. Aw, Topa in hih pen, hih kumpi nasep ka sep ding pen hong deihsak mah hi cih pen thei mah. Thei napi in ah ahi hanga va pai midangte in zong pen hong lungdampih ngeingai. Hih zahtaka nasep haksat, haksat laitak, lut ding haksat laitaka nang hih banga ngah thei ci. Ahi hanga kei ka lungsim ah pen lungdam khol lo. Ahi hanga a pawt tham ah hi leh pen, hi ven mate Topa thupha hi ci pong e. In ah tua dana va pai in ah va sem. In ah tua dana sem in ah tua leh, a nunung lam tak cianga pen bel tua ka nasepna sungah pen tua Pasian i hong piak nasep pen lungkim zo lo, lungdam zo lo, lungdam zo lo ka hih tak cianga, hih pana tawp ding cih vive bekbek ka lungsim ah om ahih cianga ka nasepna sungah zong nuam lo, ka ma zong a deih banga pai lo. Tua dana hong om. Tua dana hong om in ah tua pana, hih pen bel piang thei kei ci, ka nu ka gen hanga pen hih khasum la tawm lua in ah i innkuan nuntakna simpih kei ci den. Phone kiho leng zong tua dana gen den. Gen den in ah tua dana ka gen hanga pen ka nu in ah pen hi lo hi, nang le nang zong kivak thei. Ko nong khak zawh loh hang phamawh kei, hong ci tantan den. Hong nial den ahih cianga, hih dan tawh bel ka nu ka gengen hang pen simpih lo ding. Tua ahih cianga Pasian tungah thu ngen lel ning ei ci. Nakpi taka thu ngen. Topa aw, hong paisak lel in ci tantan teitei. In ah tua dana ka cih tak cianga Topa in ah zong aw ci, Topa i deihna bel hi lo. Ahi hanga phalna hong pia. phalna hong pia in ah tua pan a gamdang pai ci ni, a tom in ah gen to leng. Tua pan a gamdang pan a zong Topa in ah ka mang sung mah pan a hong hilh in ah hih nasep ding vai tawh kisai hong hilh. Tua khit zawh tak ciang a, tua pan a gamdang pan a ciah kik. Ciah kik in ah tua pan a hih teng ah nasep siau ding teng khong hi in ah a vek a hong sinpi daudau, tua zong pen ut masa khol lo. Ahi hang a pen bel kei i hih theihna sang a Pasian in ah na khempeuh hong sepsak. Tua laitak a zong sum cih zong pen kinei tuan khol lo, gamdang pai i cih sam hang kinei tuan lo. In ah uniform khui ding mah hong kisam pah nasep lut. In ah tua dingte khong zong pen bel kei i bei kul lo a, Pasian in ah hong sik in ah, ka pite innkuan in ah peihsah teng, a man teng piaksak cih dan. Tua ciang a a khui man ding khempeuh pen nusente bang in ah hong la lo cih dan a. Hih Pasian i hong gelsakna sungah ka lut tak ciang a, kei i bei sese zong kul lo mate, kei i hanciam sese zong kul lo a, tua dan a hong hi toto. Tua thu pen ka ngaihsut tak, tua dan a hong hi toto in ah, tua mah a hi leh gamdang pan ka ciah lai, ka ciah in ah Yangon ka tun khit a, bang om hiam cih leh Topa in ah hong theihsak nop thu pen Sia David Lah tungtawn a hong pulak. In ah hih Pasian in ah pen ama i deihsakna ah pai lehang Pasian minthanna zong hi, tua ciang a eimau mah zong i lungnuam hi cih pen hong pulak. Hong pulak in ah a lu daw ne, a khuin daw cih thu tawh hong pulak in ah, hih Sia David Lah i tua laitak a hong pulak pen bang hiam cih leh, Jacob i zi mate, Leah i nuntakna pen i et tak ciang a, Leah pen bel Jacob i a ngaih sese, a ngaih zong hi lo mate, ngaih lohpi a ten, kitenna a thuak kha ci ni. In ah tua dan a om in ah lungneu mahmah in ah, sinkham mahmah in ah a om laitak a, aman, a masa in ah pen hi leh tapa khat Pasian in ah a naubu honsak ci in ah i Lai Siangtho sung i sim tak ciang a, tua thu pen koi sungah kimu thei hiam cih leh Paikhiatna a lian 29, a neu 21 pan, 31 pan 35, tua sungah kimu thei in ah, a masa penpen in ah tapa khat nei in ah Reuben ci in ah, Topa in ka thuakna hong mu zo ci in ah, ama i thuakna teng bek mah na ngaihsun. Ta a nihna zong nei leuleu, Simeon ci in ah, keimah hong kimuhdahna thu Topa in za khin ahih manin amah in hih tapa zong hong pia hi ci in ah, hih leitung vai mah bulphuh a hong nei leuleu. In ah a thumveina zong tua mah bangin ah Levi ci in ah, amah tawh tapa thum nei ta ka hih manin tu-in ka pasal in hong pawl ding hi ci in ah, hih leitung vai mah na pulak ci ni. In ah ahi hang a a nunung penpen tapa a neih Judah cih tapa hong neih tak ciangin ah, tua tapa lina hong neih tak ciangin ah Judah ci-in min phuak in ah, tuhun in Topa ka phat ding hi ci. Ahihna khempeuh pen nusia in ah, ahihna khempeuh pen mangngilh in ah, bangzah takin ah thuak in ah haksa hi ta mah se leh Topa ka phat ding hi ci in ah, Topa a phat hun tak ciangin ah Topa i minthanna, Topa Jesu hong suahna guipi ahi mate, Judah cih tapa hong piangkhia. In ah tua ahih tak ciangin ah i nuntaknate ah zong pen, Topa i hong koihna munmun ah lungkim thei in ah hi lehang pen Topa Pasian zong minthang ding in ah, i sep i bawlna khempeuh ah zong Topa thupha ngah ding hi hang cih pen ka nuntakna sungah hih Topa i hong hilh thu hi. In ah hih thu tawh ka et tak ciangin ah hih nu le pate pen bangzah taka Topa in ah ompih hiam cih pen mu hi ing. In ah nu le pate pen, nu le pate i ngaihsutna pen Pasian i a lamlahna ahihna pen hong musak. In ah pilna, ei khangnote dana zong pilna khong zong nei kei mah inteh, laitan khong zong nei kei mah inteh, ahi zonga hih nu le pate i hong gelsakna pen bel Pasian i ompihna tungtawna a gel ahihna uh pen, hih ka nuntakna tungtawn in ah mu ka hih manin ah Topa tungah zong lungdam mahmah ing. In ah tua khit tak ciangin ah khangnote in ah zong pen, mailamah i nu i pa bangzah takin ah pil lo, laitan zong nei lo, siamna zong nei lo in ah hi ta se mah leh i nu i pate pen bel zahtak bawl a thupha i piakpiak ding. Tua khit tak ciangin ah i nu le pate i deihna zong i zuih theih ding, i man theih ding. Pawlkhat sermon na khongah i ngaih tak ciangah, nu le pate aw, no ko a tate a ding bang hihsak na hi uh hiam ci a cih laitakin ah ei khangnote in ah pen tua dan ci lo in ah, i nu i pa a ding mah thu ngetsak zaw in ah i nu i pa mah zahtak bawl zaw ni ci in ah hong zawn nuam ing. In ah tua khit tak ciangin ah, hih hong pai mimal khat kimtek zong pen, nu le pate zong pen, hih ka tate tungah ken a hoih thupha zong bawl zo lo, ahih kei leh zong pilna a kicinga zong pia zo lo, ahih kei leh neih le lam a kicinga zong pia zo lo, gam ding zong pen inn le lo zong pia zo lo ci-a a lungneu, a kisuang khinkhian zong om kha ding. Ahi hangah tuate nong piak zawh loh hang tuni in ah ko na tate un ah ka deih penpen un ah bang hiam cih leh Topa i hong piak gupkhiatna, hehpihna thu pen khat kimtekin ah tel a, Topa sungah ka lungdam theih nading un ah nakpi takin ah thungetna tawh hong panpih zaw un ci in ah, ko khangno lam panin ah zong hong theisak nuam hi ung. In ah a dangte khempeuh sanga hih Mate sungah i sim mah bangin ah thudang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna zuih theih nading uh thupi ngaihsut masa zaw un. Tua hi leh hih na kisapna dangte khempeuh uh zong hong pia thuah veve ding hi ci in ah i Lai Siangtho kammal a om mah bangin ah leitung neih le lamte nong pia zo kei zong un ah hih Pasian i hong piak gupkhiatna, hehpihna thute ka tel theih nading un ah thu nakpi takin ah hong ngetsak zaw un. Tua hi leh pen hih thupha dangte khempeuh zong pen Pasian in hong piaksa ahih mah bangin ah tuate khempeuh zong ko a ngah khin ding ka hih man un ah tuni in ah hong pai nu le pa mimal khat kimtek hi zongin ah i pi i pute in ah zong Topa deihna banga ka nuntak theih nading un ah nakpi takin ah thungetna tawh hong panpih zaw un cih tuni in ah tawmcik khat hong pulak nuam hi ing. Lungdam.